Gusto ko, okay ka. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaadaan. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nakatabay ka mo digdi sa 97.5 Bangon OK FM, simulcast sa PBN TV5, oras sa alas 5:32. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud at Sinegosyo sa inunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas asin mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Aksyon Bareta sa OKFM. Buenos dias, good morning, marana daw. Bicolandia, Simana, Pilipinas, sa pizza 3 kan Pebero. Ang sa damang kalingkod digdi sa Bangon Aksyon Bareta. Ko po si Danny Aurios. Ini man mga tugang si Ronron Enon. Lado Teknikal, Kapitan Jonathan Lopez. Aksyon Bareta sa OKFM. Ano sa mga pamayukan na barita sa lado lokal, ikatulong hornada kan African Swine Fever, posibleng mangyari sa Bicol, sabi kan DA. Aksyon Bareta sa OKFM. Kadagdagan na budget sa Basilica Museum, hagad kunyan kan naga sa Chesa. Aksyon Bareta sa OKFM. Vice Alcalde ni Diasis nagpasiguro bago kansesyon na pinag-disinfect muna ang seasonal kan sanggunang palusoda. Aksyon Bareta sa OKFM. Biyahe kan na boss naga dait asin man dait Manila, popo na sa mga masunod na simana. Aksyon Bareta sa OKFM. Ikadawang dos kan bakuna mas makusog ang epekto sigon sa Food and Drug Administration. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado nasyonal, representante kan Pelrica Party List gustong ilibre sa konsumo sa kuryente ang mga miyembro kan 4Ps. Aksyon Bareta sa OKFM. Face-to-face campaign sa maabot na eleksyon, ibabawal kan Comelec. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala, headline sa lado kan sports, kay Soto, nagbalik na sa Pilipinas tanganing tabangan ang gilas sa FIBA Asia Cup Qualifiers. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado pamayukan barita sa lado lokal, mga telcos, hagadan liwatin paliwanag kan sa gunang palusod kung ano na ang resulta kan sedang restoration. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan na kaya para sa mga pamayukan barita lokal at sinasyonal, ang detalles pagkatapos kan pagirumdum, hali kay Kapitan Jonathan Lopez. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya.
Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Mantang pig-aabangan na ka na gobyerno ka na Pilipinas ang pagbagsak sa Pilipinas ka na bakuna laban sa baksin. Ang Food and Drugs Administration na Director General Eric Domingo nagpahayag man na igwan nin side effect o mas makusog ana epekto kan ikaduang pagsaksak ng bakuna sa arima na individual magiman pasiring sa senior citizens. Alagad dayaman dapat mandal ang mga pasyente na hulita ini para man siya na sa sedang saluda. Saya pang sinabi na ang edot na shot o kaya man pagtulog bakuna, tangaring mas makusog ang sayang antibodies asin ang ikaduha talagang mamation puding aboto ning kalintura sa gudman magsuka. Saya pang sinabi na kinakaipon man girari magpasiguro alagad ang Departamento de Salud. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga legislador na dapat mag-gibo ni mga pagi sa pagpasa nili nganing mas magiging tawanin na paagi ang mga Pilipino na masiguro ang pagpabakuna sa sedang sadiri. Sinabi pa kan Sekretary kan Departamento din sa Salud, kinakaipon maaraman kan publiko ang epekto nin mas amay alagad bakumanining pag-alarma sa sainda tangarik antes pabakunaan maaraman ang posibleng mangyari sa arinman na pasyente. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalye sa mga tugang sa lado lokal, mapoon na ngunya na aldaw ang paghiling sa bangkay ni dating Commodore Dante Jimenez. Ini pagkatapos na mag-abot kan na sugma sa pagibangkan Philippine Air Force, nag-abot sa Naga Airport. Asin man, nagkigwanin na necrological services kan alas 6 din na pagkahapon kan na sugma. Sigon na mismo sa pamilya Jimenez, pupunan na ngunyan aldaw ang pag-ako kan na si Sayman na mga kaamigo na dyan mismo sa Mariners Polytechnic College sa Banuang kan na kanaman. Si Commodore Dante Jimenez, dating presidente kan kanaman Mariners, asin na bistadong naging crusader, asin na miyembro kan against violence and corruption. Siya man ang chairman kan Presidential Anti-Corruption Commission na PACC. Pero kayan siya pa ang dating presidente kan Philippine Associations of Maritime Institutions o kaya man PAMI sa siya na founder kan Volunteers Against Crime and Corruption na BACC. Dahil laman pig lalauman na bigla sa nga magtalikod sa ibawo kang kinaban ang Bicolanong si Dante Jimenez na entirong nagpasikat bako lang sa Manila kundi sa entirong nasyon. Ang mga estudyante, mga alumni sa libapang hanganay sa pamilya, ang entirong namumundo kan biglaan na pagkagadan kan Bicolanong Commodore na si Dante Jimenez. Aksyon Bareta sa OKFM. Unan sa barita sa Ali Salawa sa Rogadan sa Rulugadan sa pananaksak duman sa Ragay Camarines Sur. Ano ang dahilan? Carlo Baldosa. Bangon Banwan Report.
ana gadan. Mantang saro man lugadan, sa nangyari panaksak duman sa Rangay Kamara ni Sur pagkatapos bastilon kan saro sa mga biktima ang suspect na binisto sa bansag na bansot. Sigun sa report kan Philippine National Police, binisto ang mga nagagardan na sinda Ana Rose Bur, 77 anyos, sa residente kan Tagkoyan, Quezon. Mantangan lugadan, iyo man si Apple Jane Azuelan sa tamang edad. Sigun sa investigador kang kaso si Police Senior Sergeant Domingo Rantiza, kan Ragay Municipal Police Station, nangyari ang insidente bandang alas 4 na mag-uwagahon kan Sudma. Sa video o kibar sa barangay Binahan, Aper, nagluluwas pa sa initial investigasyon na pinagsayuman sa buot ni Azuela na yung tindog na manager kan bar ang pagkamuot kang suspect na nag-ilusyon sa buot sa biktima na puliman sa manitang diskusyon sa good sa nag-abot sa pranaksak na damay man si Borse sa nagsapo niya tulong saksak sa daghan na iyong o naging kausan sa kaganangan mantang ang biktima o ang nag-aanlugadan ang pigpurbarang pamangutan ng darawon sa ospital. Sa ngunyan, pinagahanap na ka ng mga otoridad ang nasabi ng suspetsado tangan isang atan ni magkakanigong kaso. Nagula impormasyon sa Estado Lokal para sa 7.5 OK FM, ini si Carlo Baldo sa gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Iba pang detalles kan balita sa laro nasyonal, pinagadalangunan kan Komisyon on Eleksyon Komunika ang posibleng pagbawal muna kan face-to-face campaign sa maabot na eleksyon sa 2022, national asiman local eleksyon, huli ka na padagos mang pagdanay kan coronavirus disease. Ana bagay na ni pigabuyag-yaga ni James Jimenez, ang opisyal na parataram kan komisyon na dapat masiguro muna ang sistema sa karampanyan asin maghamanin mga pagi kung paano makakalikay sa virus maging man ang mga nagsusurunod na mga tao pwedeng maulakitan. Nagkikipagkoordinada na Commission on Election sa Interagency Task Force tangarig mapag-adali na ang posibleng pagbabago sa pag-aabot ka na panahon kan karampanyan. Kung padagos na magdadanay ana virus sa abot sa taon 2022. Sinabi pa kang kumulik na naarit mismo sinda asin na naghanap yung pagi kung taanong mapapatanida ang publiko asin ana mga politiko sa saidang kampanya. Kinaugalian ang mga politiko sige ang pagabrasa kung nagkakampanya sa mga barangay. Magiman ang house-to-house campaign pwedeng ibawala. Alagad, ang pwedeng mangyari digdi, pagyo na siya na mas positibo sa lado kan mga television asin radyo. Baging periodiko, pagyo na siya na sa television, radyo, print, asiman, internet. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalles sa mga tugang sa lado lokal, galong kayo magiging pagabat ang desisyon ni Pilrica Party List Representative Congressman Presley De Jesus. Ini maging pasakit sa mga electric cooperative sa bilog na Pilipinas. Imbes na iyon maging katabang taan Pilrica, iyon representante kan mga kooperatiba nin na kuryente duman sa Kongreso. Kan nasugma naging kontrobersyal ang napahayag ni Congressman Presley De Jesus uliman sa kagustuhan kani na magkapasar nin sarong bill asin hagad naman sa Senado na magkakaigwakan na siparadong bill tangan sinang tugutan na maging lay ang pinagapod na Lifeline Consumers Act na bot sabihon ang mga tiyos na pamilya, lalo na si mga miyembro kan na 4Ps, ang dapat maging libre sa sendang bulanan na konsumo sa kuryente. Sa pagibangkan na pinagapod na Lifeline na consumers, sasabi na ang kalakawan na ni pwedeng maging patunod sa mga electric cooperative kung mayo ning pundo na pwedeng pagkuanan, halimbawa asumirong kan national government o kung daiman kan mga local government unit. Sigun sa nagkapirang mga electric cooperative, magiging magabat ini na lalo pa mayo pang malinaw na guidelines o kaya man minimum na konsumo na pwedeng ilibre sa mga electric cooperative.
Mientras tanto, may koneksyon sa baga na yan na digdi sa Casolrico 1 asin man Casolrico 2, enot nang napag-ulayan ang pinagapod na lifeline na consumers na pwedeng ikonsidera ang nagkukonsumong residensya ning 40 kilowatt kada bulan. But sabihon, pwedeng ilaw sana ang magiging konsumo kani sa saindang harong. Dapat mayo kaning electric pan, mayo ning television, tangaling di mag-abuso sa konsumo sa kuryente. Aksyon Bareta sa OKFM. LTO nagatalaan ng serbisyo sa Banuan kan Bula. Sabi sa balita ni Hil de la Cruz. Bangon Banwan Report. Nakatalaan na magtaon ning serbisyo sa Land Transportation Office sa Banwaan ning Bula, Camarines Sur matapos ani makipag-coordinar na sa lokal na gobyerno kan sinambit ng Banwaan na konsay na ang pagtaon ning serbisyo iyo sa paagi kan pag-renew ning mga lisensya kan mga gustong mag-renew mga driver ang pag-renew ning registrasyon o rehistro sa mga behikulo na gusto iparehistro para formalmente ng dahil na sinda digdi sa siyudad ng Naga usain man na lugar digdi sa probinsya ng Camarines Sur naigwa ning opisina ang LTO sigon sa nakaabot na impormasyon talagang ginusto kang LTO na mairani ang sa indang serbisyo lalong-lalo na itong mga dahil nakakaabot sa digdi sa lokal siyudad ng Naga para formalmente mabawasan ang mga behikulong nagdadaralagan na dairehistrado mabawasan man ang mga nagdadara ning mga behikulo na mayo ning lisensya dagdag pa kaya ng LTO matauman ning simpleng pagpapagirumdum sa mga driver sa lake na pagdadrive ninda partikular na sa tinampo para maibitaran ang anuman na mga aksidente ang nasambit ng serbisyo kang LTO nakatalaan na po nan ngunyan aldaw na kung saan ini ang madurar ning pukuwas uminos sarong simana dyan sa Banwaan ning Bula, Camarines Sur. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OKFM, ini man si Hil de la Cruz, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan.
Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga sugil supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barera sa OKFM. Unan sa iba pang mga balita sa lado nasyonal, nagatalaan na ang Gobyerno Nasyonal urog na ang Departamento de Agrikultura na sa masunod na semana sa ng istrito implementar ang 60% price ceiling sa mga produktong karning urig, asiman manok duman sa Metro Manila. Sigon kay Secretary William Darcana DE, mapon sa Pebrero 8, asin inaan epektibo kana sa idang aldaw kan price ceiling sa mga produkto kan urig, asiman manok. Edot ang pinirma ni Presidente Rodrigo Duterte ang Executive Order 124 na nagtatalaanin 60% kan price sa produkto kan urig, asiman manok. Sa rarom ng sa sinabitang kasuguan kan Executive Order, dapat dahil na maglangkaw ang presyo halimbawa kan pigi sa kantidad na 270 pesos kada kilo, asiman 300 pesos kada kilo kan limpo, asiman 160 pesos kada kilo kan karning manok. Ana patadid ni kandi sa tawman kan mga sentimento ka mga negosyante na magkakaroloy gisina. Din hulita mahal man ang presyo kan buhay na urig, magiman ka manok na siya ng pinagaangkata. Alagad kon arog kani, posibleng maapiktaraman ang negosyo asin dahil na lugod magtinda kung malulugi, sabi kanibang mga negosyante. Aksyon Barera sa OKFM. Sa iba pang detalles sa magatugang sa lado lokal, balik na ang operasyon kan mga pampublikong lulunodan magkapon na Lunes sa February 8, 2021. Ini base sa pinagkapaluwas na Executive Order number 1 Series of the 2021 ni Camarines Norte Governor Egay Talyado. Intensyon kan sinambit ng Executive Order, yun ang pagbugtak ni mga susunodon kan mga public transportation sa bilog na probinsya kan na Camarines Norte.
na kung saan nasa lindongkan na Modified General Community Quarantine nakapalaman sa Provincial Task Force sa COVID-19 ang mga pampublikong bus asinman na ban dapat makigwanin aprobadong special permit hali sa LTFRB, aprobadong vehicle license hali naman sa land transportation asinman ang pagsunod sa pinagapod na 60% sana ang magiging kabilugan kan mga unit kan lambang bus company na mabiyahe habang 50% sanaan magiging sakay. Apela kayan, magkakaigwa dapat nin medical certificate and driver asin man na konduktor hali sa municipal health units asin regular na mag agi sa RT-PCR test o kaya man antigen test. Kabalinaan, iba pa mga eksaminasyon, tangani sa na magpapatunay na ligtas ang mga empleyado kan na bus company. Sa sinambit ng kasugaan, ipinagatugot na ang biyahe sa pagimang kan point to point na magapon duman sa Dait asin paduman sa Metro Manila. Niyantras na pinagatugutan naman ang biyahe kan bus asin manban hali sa Dait Camarines Norte pabalik kadigdi sa syudad ning Naga. Enot na kasugaan na kung saan maging paborable sa sinambit ng probinsya. Enot na naging istrikto ang Kapitolyo sa pagbiyahe kung kaya halos sa day nagtugot na magapalaog kan nasugma kan makawalay mismo kan riding in tandem si Nonoy Reposado ang bus ang manager kan Bicol Central Station dig di Sanaga. Piga sabi na sinda andam naman alagad kinakaipon sa nang i-comply ang nagabos na kahagadan kan IATF. Bale ang malino po nagtuwad na po si Provincial Interagency Task Force, especially si Governor Talyado, na bukasan na si Inter-Province Route. Pabukasan na sa pong probinsya para sa mga biyahe halin sa iba-ibang lugar, hindi sa Bicol Region. Kaya lang, igawa pong sa pang requirement na kahit po i-comply ang bus company, bus operator. Ipo yan si special permit na halik sa LTFRB. So, sa lado po kan Bicol Central Station, kahit po makapag-presenta po sa si mga bus operator na nagbabiyahe po pasiring sa Camarines Norte. Ini special permit. Base sa kasuguan po kato mga nagka-airload ng memorandum circular halik po sa LTFRB. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Dating bukal Ariel Oreño nagtutubod na magkakasaro man girare sina Alcalde Bernard Biuso Asiman, Vice Alcalde Dondon Tinsa Libanan, Ernie Marpil. Nagtutubod si dating bukal Ariel Oreño na magkakasalabog manggiraray ang grupo ninda Mayor Bernard Biuso sa Vice Mayor Dondon Atienza kan Banuanin Libanan tasaro masana na partido asin inan na sedang piga pupugulan na partido ki Ariel Oreño dahil man arayo ang sinambitan ng bagay ta open man sa urulay ang duwang grupo partikular ngunya na grabe na nahiduaan kan duwa alagad tigon ki Oreño may prinsipyo man ang partido iyan ang babasihan iyo ang equity and incumbent but sabihon kung sisa ang naon sa itaas iyo ang papaboran sinabit sa puting bagay ang piga lalog naman sa pag-plan sa asin piga ariglar tanganin na magkasabatan ang duwang nakulang leader ni na politiko sa Banuan kan Libanan Camarines Sur mintas tanto naglalalaan na hiduaan kan duwa matapos na sigang patut sa dahan sa iba-ibang isyo alagad tigon ki Oreño ang sinambit ng ini bagay ang deman magahaloy sinda mainisar subot sin mga urulay asin man pag-ariglo tanganing maplansa manunutaran na silensyo sanaan kalaban na partido kan na sinambit ng duwang nasa poder alagad na inisubuot dahil masina nagpapabaya asin imbes aariglaruan sinambit ng bagay tanganing maplansa ang sinambit ng gusot sa Banuan kan Limanan. Iyan ang report ako Sir De Marfil gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report. Unan sa iba pang barita sa lado nasyonal, istambay Carlo, piglinaw ka sumang hapon ni Cabinet Secretary Carlo Nograles na daman na kinakaipuan istriktuan asin dapat pwedeng dahil na mo na maggamit ng face mask ang mga tsuper
na nagsusulo-sulo sa sayang pinagmamaliyong Bicolo. Tinawanin doon ni Nograles bilang co-chair kan Interagency Task Force kasunod ba na base sa DOH advisory na sulong nagmamaliyo kana Bicolo dapat o pwedeng halion ang sa face mask alagad kung igwasang kaibanan dapat magamit na sambitan ni Nograles ana pagbabawas kan quarantine restriction kabali na ana nakatala na pag-roll out kan COVID-19 vaccination program kan gobyerno na kinakaipuan na mas maging epektibo as maging preparado ang gobyerno magiman sa mga lokal na gobyerno kinakaipuan magpreparar mantang nakatalaan ng mag-abot ang bakuna laban sa baksina. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa Rogadan, o sa iba pang balita sa lado lokal, 4 sa biktimang aktibong na may kaso sa COVID-19 sa Lagunoy, Camarines Sur, Anas Madri, Carlo Baldosa. Inabot na sa 4 na madre ang positibo sa COVID-19 sa Banwaan kan Lagunoy, Camarines Sur, mantangan sarong parlutuman. Anaw lagitan kan nasabi ng virus. Sigun sa ipinaluwas na official kan napayag kan Lagunoy Interagency Task Force on COVID-19, si Bicol patient number 4334 o ang 79 anyos sa Dominican Republic sister ang ika-4 sa mga madre ang nagkaigwan ng virus sa Barangay Santa Maria. Symptomatic subot ang pasyente na naging close contact ang tulong madringan at nagpositibo sa nasabi ng hilang. Magilan sa ilang paraluto sa taga-barangay San Isidro Norte, ano na si man ng COVID-19. Siya si Bicol patient number 4335. Sarong babaying asymptomatic, huli ka ini. Suminakat na sa 5 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Lagunoy. Tulo ang nagadan, di sa isa nakarecover, mantang 24 man. Ang kabilugan na bilang, kan kumpirmadong kaso. Dagdag na impormasyon sa radio lokal para sa 97.5 OKFM. Yung si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Agad gunyan ni Doc Sani Ranyola, Chairman, okay man Vice Chairman, kan Committee on Culture and Arts sa Sanggunian na Panlonsod na hagadon sa CHESA o kaya man Tourism, Infrastructure and Enterprise Zone Authority na kunsain na dating pinapamayuhan ni Mark Lapid. Akan na panahon ni dating Presidente Noynoy Aquino kan magatukaw si Mark Lapid lalo pa na naging miyembro man ini kan Liberal Party kan na panahon may gatawanan kanining dakulaon na pundo ang Basilica Museum na kantidad 50 million pesos na sagod sa ngunyan dahil napapakinabangan ta inot pa sa napalan itong release na mabogatakan ni na 50 million pesos kan sugma sa pagimangkan sinambit ng committee asin kan bilog na sanggunian na panlonsod kan na sunod ning naggibosindanin resolusyon na pigat tatawanan nin authorization si Alkalde Nelson Legacion na magalaog sa pagimangkan na memorandum of agreement sa Tourism, Infrastructure and Service Zone Enterprise Zone Authority o Kuyaman CHESA. Naliwat na mag-allocate nin na magkadagdagan na pundo tangani sanang ipagibo naman asin ipatapos kan na Piñapersia Basilica Museum na sagkod sa ngunyan na padagos pang dahil napapakinabangan ang nakahagadan kan lokal na gobyerno kan na syudad ning Naga ini suportado man kan na simbahang Katoliko ang mga kapadian asin mismong ang pamayo kan Archbishop of Cáceres na si Rolando Terona ang nagpalawas man ni na mensahe asin nagpalawas din na kahagadan na kung pwede ipadagos ang sinambit ng magayon na project. Aksyon Bareta sa OKFM. Naarestar sa illegal na droga sa nagatanan ng kaso Hill de la Cruz. Bangon
Banwan Report. Formalmente nang pinagsangatan ng kaso ang sarong persona duman sa banwaan ng Lupik, Camarinesor. Matapos sa inyo ang serbihan ng search warrant kana mga otoridad, mga banang alas 8 ng pagkaaga kang nakaging aldaw duman sa Zona 4, Barangay Belcros, Lupik, Camarinesor. Ang Lupik Municipal Police Station sa pangingino si Police Lieutenant Tronilio Albero ang nag-serbi ka na mandamiento de arrest de requesa sa nasambit ng warrant pinag-issue ni Honorable Judge Irma Isidora Bongkudin Samudyo, ang Executive Judge kang RTC Libmanan Camarinesor na may bitsang January 28, 2021 na nagresulta sa apprehension kanas nasambit na kang personang si Roland Gimpasaw Nalsaro, 43 anyos, may agong residente, Kansona 4, Barangay Belcros, Lupik, Camarinesor, na kung saan ini ang kaibanan sa inapod na Provincial Recalibrated Priority Database on Illegal Drugs, na kung saan ang nasambit ng persona, sarong inaapod na high valued individual. Ang nasambit ng persona, nakuanan ning 5 pidasong heat shield transparent plastic sa nasa iyang posisyon, pati naman ang mga drug paraphernalia sa ang kwarta nagkakalaga ng 21,920 pesos. Mientras tanto, ang nasabitang persona, ang yaon ng unyan nakadetini sa ipatura kan PNP as informalmente naman na isilangat sa saya ang kaso. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, Inimansil de la Cruz, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang Rachel, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang ko na, digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Po yung pakiramdam ko sa